Мунньахха икки нэһилиэк Үөһээ Бүлүү уонна Үөдүгэй олохтоохторо кытыннылар. Манна сүрүннээн иһэр уу боппуруоһа сытыытык турда. Санатар буоллахха, улуус киинигэр үлэлии турбут ууну ыраастыыр станция ыраастаан таһаарар уутун хаачыстыбата мөлтөҕүнэн олунньу ый саҥатыгар Роспотребнадзор ирдэбилинэн үлэтин 60 хонукка болдьохтоон тохтоторун туһунан Үөһээ Бүлүүтээҕи оройуоннай суут уурааҕа тахсыбыта. Станцияттан хааччыллан олорбут социальнай эбийиэктэр бары муус уутугар көһөргө күһэллибиттэрэ. Билигин миэхэ үс прицеп муус киирэн турар. Ол мууһум холобура миэхэ водозабор сабыллыбыт кэмигэр тиийиэхтээх диэн расчеттанан олоробут иһэр уубутугар. Билигин ууну ыраастыыр станцияҕа өрөмүөн үлэтэ бара турар. Өскөтүн билигин олохтоохтор муус уутун иһэн олорор буоллахтарына, мантан саас иһэр ууну булунар чахчы да ыарахан буолара олохтоохтору ыксатар. Сорудах биэрэн турар бу Министерство ЖКХ энергетики бу боппуруоһунан эрдэ дьарыктанарынан, уонна үлэни ыытарынан. Онон сиэттэрэн биһиги бу Бүлүү бөлөх улуустарын кытары, салалталарын кытары, нэһилиэнньэлэрин кытары үлэлэстибит. Уонна чопчу бу Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэ улууһун ыллахха биэс сэлиэнньэтэ киирэн турар ити программа. Онно программа арыс араас өрүттээх, ол курдук скважинаны сөргүтүү, сир анныттан уулааһынын, күөллэртэн ууну ылааһын уонна өрүстэн ылар түгэннээх буоллахпытына ыраастыыр үлэни ыытааһын туһунан. Маны тэҥ олохтоохтор Бүлүү эбэ биэрэгин бөҕөргөтүү үлэтигэр үп-харчы көрөрү туруорсубуттара ырааппыт. Бу да сырыыга долгуйар боппуруостарын тумнубатылар. Бүлүү эбэбит сүнньэ уларыйан үс сиргэ биэрэк алдьана турар. Бу сүрүннээн Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ улахан алдьатыы тахса турар. Уонна Хомустаах Нам нэһилиэгэ уонна Хоро нэһилиэгэ. Бүлүү өрүс федеральный өрүс буолар. Ол иһин үбүлээһинин федеральный бюджеттан ыларга үлэ аҕаланна. Бу 600 миллионтан тахсалаах сметная стоимоһа. Проектно-сметная документацията оҥоһуллан, экспертизаны ааһан, заявканы Федеральное агентство водных ресурсов киллэрэ сатабыт. Республика бэйэтин быраһыанын софинансированиетын мэктиэлээн олорор. Бу 66 миллион курдук үбү. Маны таһынан мунньахха социальнай объектэри тутууга, суолу-ииһи тупсарыыга, тыа хаһаайыстыбатыгар итиэннэ үөрэх эйгэтигэр киирбит уларыйыыларга, экологияҕа туһаайыллыбыт ыйытыктарга туһааннаах үлэһиттэр толору хоруйдары биэрдилэр уонна 2022 сылга буолуохтаах Олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытылларын туһунан үөрүүлээх сонуну иһитиннэрдилэр. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.